ya Kongo. Iwaweho TV. Inganzo mu bafite impano. Papa Chuma. Papa Chuma. Papa Chuma. Papa Chuma, yeah. Papa Chuma. Mana ni mugiti byose birarangiye, abakiranutsi bazaba batabarutse, abanyabyaha buko bazaba bashikimwa, izaba ari igihe cy'amarira n'amaganya. Ijambo rya nyuma, ijambo rya nyuma, ijambo rya nyuma rizaba. Papa, ibiki sacu? Hari umuntu afitanye gahunda none amayinite yanshiranye. Ndajya nje kugura amayinite muri uko muhamagara. Papa, ni umunota umwe wonyine ndaje. Ahubwo cyumva garukwana. Ariko uko shacu. Uratinya ukava ahangaha mu rugo ukagenda wambaye ubusa bigeze aho ngaho. Nje nambara ubusa. Utambara ubusa uburambaye. Ndambaye. Kadongo kirisa kwasaka. Ubo urambaye. Nase aho nambaye ni so abona nambaye ubusa. Abana urubyiruko rw'ikigiye kukimunaniranye ko. Uratinya ukava mu rugo ngo ugiye ngo kugura ngo amayinite utambaye gapfukamunwa. Ntasa nufite. Ariko ibintu by'udupfukamunwa namwe nkabigize ibintu bikaze. Ubuse giye nyuba ahantu baba bahagaze saraheri. Kanyumvira. None se utinya bahagarara ahantu bagutegereje. Ndabakwepa. Yumvira rwose. Abo nkuko babana. Kwambara gapfukamunwa mugenga. Sije kwambara gapfukamunwa. Ariko no bimpa. Ako se kubera iki iyi ndwara ntabwo irebe ko nijogoroje se. Nawe ibintu baba bikomeje. Ndabikomeze uwe utinya abagishinzwe umutekano ntutinye indwara ushobora kwandura. Ndisazi urashaka kujya ngo uzanzanire icyo cyorezo kindimbure. Buryo ukuze nawe. Niko cyuma. Niko shawumva. Ngiye kujya kureba Kagarara. Ngamo amafaranga yanjye. Urumva hano hasigaye hakinze. Urumva genda ugura amayinite utugaruka. Mutinde. Ndaje. Temi inkweto yanjye ubundi ngiye kureba Kagarara arayama ariko ye arayama umva arayama bubi na bwiza kamite n'akaza kwitekandisha Kagarara arayama reka nze manze mu magara. Halo. Mramra. None se wandebera Kagarara iwe ariyo. Yagiye mu murima. Ndaje musange ibyo yigize. Ndaje namushakagaye murakoze. Murakoze rwose. None siko narinje mu rugo kureba. Ninje hari umuntu wambwiye ngo ufite saka kugurisha n'utuyobwa. Narinje nyine ngo udusaka se amasaka rwose ndayafite n'ibigori ndabifite. Nese papa cyuko narinje ngo tujyaye kubipimura nkambona ukatasho ugiye ubundi ugiye yizi saha. Wa muntu ni impamo y'Imana kakuze rwose sinkubeshye. Kagarara yaranyambuye. Yaranyambuye Kagarara yambanye Kagarara nk'izina rye. Nawe se amafaranga amaze ukwezi. Ubu ngiye kumureba arayampa bubi na bwiza. Ahubwo reka nkwereke. Tujyane turasweyo. Ngende murebe Kagarara ampa amafaranga yanjye. Ngaruke ndi kuguhereza imari. Yego. Abashoramari niko mwaba. Aho. Karashi bishinda. Amafaranga ari cyako. Wose muri nitko adirese murakora amafaranga kaboneka. Ntabwo wabona amafaranga. Kananye muyantambazeho. Yamere nyarya ndende.
hagarara bakagarabira inzira. Kiriya gisaza cy'urutwe buriya ntikigiye kunyishyuza kanzi ariko ndaje nkwereke nkora iyo bwabaga indimi muruture n'ibifefeka. Wow. Ubundi kunyegera. Genda kunyegera nje. Ariko kamubwiye kagara. Nizina ry'Imana amafaranga yawe. Ko kashogo leta no haka. Kanyumvira. Ibyo ni ibitari. Ntabwo ushaka kuma amafaranga. Manyebyo byanyu by'Abanyarwanda nyoti ndabimanya. Akumwambire. Ako wamusenzi. Aza ndakwata umutwe. Konsimwe mu kabati. Anyana yimbwa we. Agomba kuma amafaranga wambaye uruka mu mafaranga yanjye kwe. Turampire sente. Ariko nk'ubu wanyana yimbwa yo ku mafaranga yanjye. Ku mafaranga yanjye. Ukazana ibingibi. ndabona warakaye faya tugende Akongera urubuga no kwere. Waretse ko waretse akere. Waretse ngiki. Nacice ngiye urumva. Cyari kinyishe n'inkweto zanjye zaguye ariko reka ngende kirambona n'umugoro wanjye. Kagarara ko mbona wirukanka cyane. Dore nyana yimbwaye kandi. Ese uramubonye sha? Papa. Ese uramumurawe? Duhuriye hano hirya yarakaye. Mbonye twawe na kakuze. Nabaga ari kugenda mukurura yenda kumunanira. Iswa aransebeje ariko. Narabivuze. Araknero yarantimbura ohosha igifuka kibishogoshogo. Nabundi narabivuze ngo azakwica. Sha. Eragare. Navuye no mu rwambwiraga aje kuko. Kunyishuze yazanye na kakuze kweri. Yerekanye sha ko yamaye amafaranga. Ako subundi wamwishyuye k'amafaranga yafite warayabuze. Sha nanze gusaba ariko birangiye nsabye kurushaho pe. Azakwica niko yavuze. Kamukurikire urabureba. Ngaho genda yo kuri bumubone. Yanyana yimbwa we. Ariko kagarama ku rutare we. Sha. Noneho ndakuragira ibisiga anyana yimbwa we. Yanyana yimbwa rwose akabuna imeto. mama we none aramwica we Papa Chuma.